Tatou Tapua'i I le tua. O te alofa. O wā ua whawhawhonga mai I le li'i. I lo leo mau ai oi. O wana le liu mai o na whawhonga I a te au. O lea o te wala au atu ai I a te ia. I lo uolanga. Tatou wa matai le talo. Anganga pa I ai lo mātou whisoa soa na silie. A fio mai la ua fio e whawhi le mui a te mātou I le tai au o le Tala Lelei. A mātou nei Sauniga e whaavai I la ua fio. Whawhafonga mai leo lau whanau. I le suafo o Yesu Keriso. Lo mātou wali I ma lo mātou whaola. Amene. Tatou vivi atu I le Atua I le pese ua Sauniga. Whatuatuanga, whaapostolo. Ngangana wha Samoa, mali ngangana wha Peretania. Wau whatuatua I le tua le tamā, o le ona le malosi umalava,
O le na whaia le langi ma le lalo langi. Wa o whatua tua fo'i a Yesu Keriso o lo na alo e to tasi o lo tātou walii. O le na whanau e le angang pa ia. Na whanau mai i a Maria le taupou. O le na puapua ngā tia i le pule a Pontio Pilato. Sa whasa tauroina, sa maliu, sa tanumia. No o ifo i se oli, o le aso tolu na toe tū mai ai na ye woti. Ua fioa e i le langi, o lo wanofo o ia i le tū tau matau o le tua le tamā. Le ona le malosi malava. O le atoia fio mai o ia e whaamsino i e ola atoa mai woti. Wau whatua tua i le anganga pa ia. Wau whatua tua i le e ka le sia pa ia e au fio ainu uma. Ile mare mafutanga le au pa ia. Mare whamangaloina o ang sala. Mare toi ola mai o le tino o le tangata. Ile mare ola e whavavau. Amen. United Church of Christ. Statement of faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God. And to your deeds we testify. You called the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous will declare through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and of joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all to trust your forgiveness of sin and fullness of grace, courage in the struggle for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your will which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou te talo. E ese le matalasi o le nei tai au. A le matango fie fo'i o le toiva ai I au ngā ruenga. Le fe lanu ai o le fuafuanga sa e whaia. Ma wa e fo'i o au upu sa e whetalai. Ma liu tino mai e tu sai malo fina ngalo. Le tua mamanae. Ma tau te whawhetai I la awa fio. Pala lava ulima I le lau ele. A wale whaio I mātou e whōlinga I a te oe. A ele ingata mai ai I lau ngalue o le alofa. O lo o wha wa wina pe lava. Whaita wina o le nei aso tā ua I a te I mātou. Le aso sā o le Tala Lelei. Le Tala Lelei. Wawe ese mai ai a te I mātou le pong sā o le oti. Whaolai nai I mātou. Whawhitai wa whaia o lo fina ngalo. Whawhitai lo mātou ta mā. I lau tau singa I a te I mātou. Ua ai le sami. Ua ai le vau. Ua inu fo I mai wanga mai le langi. E vi ia pe lava oe. Wa oe o le tua e tō tas.
le ai se tasi fatu salia ia te oe. O oe o le tua mātou te ifo ma Tapua'i atu ai. E iai le solo mātou te mā. Mātou te sā vari mai. E si i atu le mātou taulanga. Whaftai whamano mar whanenetanga i te oe. A wawa e whaia o mea sili. Wa e pui a te i mātou. Mātou uru whale ma uru whafo. Le tuai. Whaftai i ofu o lava. O whale o taavale o ngā luenga. Le ngata leo mafutanga o le tasi i le tasi. Mare mafutanga sili o na tāua. O le vā mafuta i mātou. Malawa fio. E mamori ai la awi whonga i a te oelo mātou tamai ma tāu tu sā. A wai te tau i a te oele vi inga o laulo whaiva. Le ngangana le tualo mātou tamai. O lo analanga atu i la awa fio o le whaafutai. Yoe, e ta tau lea i la awa fio. Mātou te whaamanu i lo suafa. O walo walofa malo wanga le leisa e muai malae mo i mātou. E uina mātou sa valia lava le ala le li ie. I le laulo wā o le sami le wholanga. Le matangi o le whamalanga inga le ea. Marituia lo mātou vai i le ala. E te tausi mai lava i ate i mātou. Wa e whaanga ngana i lo mātou nei loto. Ia pule i mātou le loto. Aua mātou te a ea o le ololo mātou tamae. E mamori atu ai i la awa fio. O whamanuianga le lilo i te tonu i ate i mātou. I te tonu i o mātou a inga. Whanau mai ai o le lofa mareanga le lei i ate oe. E pei o le so o sa whawhai le leina. Siau wa tenu o vai o Samoa. Lele ie. Wai Samoa wa e manatu mai ai. I avi i alava oe e wha lava. Mātou te sitia oe lo mātou tama. Wano walofa mano wanga le lei. I tu e whao le lalolangi. Wa e whaia mea sili. Wa e sui lango i ate i mātou. O lo fina ngalo. Ia mātou o nei loa oe. Mātou te vivi i mawhawhitai atuai i lawa fio. Mea malava. Taito tasi o lo mātou o na e wala awina. Mātou te ngā lulu e ai. Nele i e whasoani mai ate i mātou. E le lava lo mātou malama e whaamai moi i lawa fio. E te talaina lo mātou ta mā. Ina ia teu ma wha mātango fia ai o lo finangalo. Mātou te wala au i lawa fio i ai. O lo iai o mauta ngase. Neli ie. Whamole i alato maua le soifua malolo ina mai a te oe. O li imata mai tai fo mai wa vaelua i ai o lo malosi. Lea foi le vai o lo lato tama fai o na wangata mai e tu sai malo lato i loa. Mātou te tale tonu la e whaawawina e tu sai mau wawenga mamana. Mātou te wala au i le nei tu lalo mātou te mā. Se o mātou atu nu o Samoa. Mai i le palemia sa i o atu lava i se tama mea wa i ato whaina. Le ao le malo. O e sila fia no fo atofi. I te tonu no o mā la na whanga. Whata whai taulanga o lau ngā nuenga. Wha manuia i ate i lātou.
Whamalosi ia te I lātou. Whapapula ia te I lātou I le malamalama o la awawhio. Aua le avesea mai o lo wanganga pa ia mai ia te I lātou. Mātou te tatalo. Mo Amerika Samoa I lana whainga malo. Mai lava I le kovana. Se io atu lava I se tasi wea tō whaina e whanau I le lawe le ele. Le pale mene ma le kāpeneta. No umalala whanga. I so se I tua inga le li ie. O no umatapua inga. Ia whape nao ne iai o le walofa ma lo wanga le lei. Whasoa I la ua whio I lato. Le afua mai o le nganga pa ia le whasoa soa ni sili. Wha lava lava le li ia I lo wanga le lei. Ia tu mau pia lava o lo walofa. I lunga ia te I lato. Mātou te tatalo mo Manuia I le nei tu la. I nofo a tofi lo mātou ta mapa ia. O tu ma vai vai la wa fio I lei tu ma lei tu. Fesosoani la wa fio. I le ola ati ae. Ma le ola tausi te tonu lo nu o lo mātou ta mae. I le lofa mai a Yesu ke riso. Fa Manuia se tasi voru matua. Se yo atu lava I se tama mea mea. Le atua lo mātou ta mapa ia. Le matalasi. O lo walofa ma lo wanga le lei. Tasi ai afe. Ne ai se tasi mātou. Ma whai o na whanga ngana ina le telo lo wanga le lei. Mātou te wha moi moi le nganga pa ia. E whasoso ani mo I mātou le te talo. Tuina atu I la wa fio. Amerika malana whainga malo. Mai le peresi tene. Se yo atu lava I se pepe wa whanau mai le nei tu la. Le atua lo mātou ta mapa ia. Le maota o se na toa. Tonu o le whale pai pai. O fisa o mata ngā ruenga ese. Tu ma vai vai ina le li ie. Iai o la wa fio. Aua le tu la fua ia te I latou. Nei lei loa lo latou mafo fau. Ile vevesi mai lo mātou wali ie. Mātou te wala au I la wa fio. Whainga pālota le li ie. Awhi ai o Samoa, tutuila Manuia. Amerika le nei vai tau. Ia I la wa fio le whai. Unga whiri la wa fio. Tofi male taitai. Le atua lo mātou te mawhiso soani mai a te mātou. Ia maua I mātou. Le file mu mai a te oe. Lo mātou te mai. Panga leo I mātou o le whanau o le fotu leanga masei. I le ato toa I mātou. Ai mātou te wala au. I le toto tau o Yesu Keriso. Mangalo ai I mātou le whanau. Whamangalo I mātou I le vāma mātua. Whamangalo I mātou I le vāma lawa fio. I mātou I le vāma o mātou mātua whalenganga. Leli ielo mātou tamā. Whama māma whamangalo mai a te mātou. O le vaai o mātou mata. Tau te tala o mātou ngutu. Whalongo o mātou talinga. Tangoro o mātou lima. Savali o mātou vai. Nele ielo mātou tamā. Whamangalo mai a te mātou. Aoao mai a te mātou. Ile file mua lawa fio. Tai e lawa fio I mātou. Ile nei lava I tuaso. O te talo. Le tuolo mātou tamā. I mana o ngā lilo te tonu ia te mātou. O wha to senga lilo te tonu ia te mātou. I le whawhtai mar whamanu mar whanene tanga. Nere ie mar whamoe moenga. E si tia I lawa fio re nei te tala. A fua mai e so mātou manuia mai lawa fio. Vi ia lava oe whawawawai. Le tuolo mātou tamā. Le nei la mātou nei te talo. Ma la waifata mai o le nganga pa ia o lawa fio. Ma le mafutanga ma Yesu Keriso lo walo li pele to tas.
o te ole mawala awa tuai. Amene. Tatou vivi atu i le tua i le pese o Sauniga. Faitawina o fionga pa ia le atua. Ngangana fa peretania. La faitawina lea. Jordan Christopher Kendall. He represents the youth in the Sunday school from Willoughby, state of Ohio. Ilinga ngana fa Samoa. O lea whaitawina lea e wharetua i a Tapua'i Leo, Kendall, mai Willoughby i le Sept o Ohio. Whaitawina o a fionga pa ia a le atua. Chapter 4, verses 33. Let us therefore no longer pass judgment on one another, but resolve instead never to put a stumbling block or hindrance in the way of another. I know and am persuaded in the Lord Jesus that nothing is unclean in itself, but it is unclean for anyone who thinks it unclean. If your brother or sister is being injured by what you eat, you are no longer walking in love. Do not let what you eat cause the ruin of one for whom Christ died. So do not let your good be spoken of as evil. For the kingdom of God is not food and drink, but righteousness and peace and joy in the Holy Spirit. The one who thus serves Christ is acceptable to God and has human approval.
Let us then pursue what makes for peace and mutual upbuilding. Do not, for the sake of food, destroy the work of God. Everything is indeed clean, but it is wrong for you to make others fall by what you eat. It is not good to eat meat or drink wine or do anything that makes your brother or sister stumble. The faith that you have as your own conviction before God. Blessed are those who have no reason to condemn themselves because of what they approve. But those who have doubts are condemned if they eat, because they do not act from faith. For whatever does not proceed from faith is sin. O le faitauina le afiga paia le atua. Ua maua mai lea i le tusi o Roma. Ma tāupu sepulu ma le whā. Whaiupu sepulu ma le tolu. Sa iau o le whaiupu lua sepulu tolu. Whaafonga maia i le faitauina le afiga paia le atua. O le nei, aua ne tātou toe whisala ai. Ai le nei ina ia manatu i le nei tas. Le nei lava mea. Aua ne tuwane e se tasu se mea e tau suwai. Ko se mea e tau tewa tawai lo nauso. Wa o i loa ma o mautinoa i le lio Yesu. E le ai se mea e le anga fua. Peitai o se ua manatu ua le anga le mea. O na le anga ai lea ia te ia. Ai a whai e pati ngā ina lo uso. Ia o mea ai. Awa e le toe a mio alofa. Awa le whano i au mea ai o ia. O na mali wai ke riso. O le nei. Awa na tau le angaina lo o tau lelei. Awa o le malo le atua. E le o mea ai ma mea inu. A le a mea tonu ma le file mu. Ma le oli le anganga pa ia. Awa o le wa au na atu ia ke riso ia mea. Ua fia iai le atua. Ua tau le leia foi o ia e tangata. O le nei, ia tātou tausisi i mea e tupu ai le file mu ma mea wha mawhana whanai. Awa le le petia le ngā luenga le atua o no mea ai. O mā mea uma ai le anga i le tangata o le ai ma le tausuai. E le leipe a le ai ni a ano manu ma ia le inu waina po se tasi mea e tau suai lo uso pe wha tewa ai pe vai ai ua mau elo tauwhi ia ia te oe lava i e lumo le atua amu ia le mea ua manatu o ia tatau. Au le masalasa i whasalaina ia pe a whai ai. A wā o le o lana tāofi lea. O mea umalava o le ala mai i le tāofi. O le anga sala lea. Ia whamania mai le tua le whaitawina o lana a whenga pa ia. Ua whapea upu tomua o re taiao. O Samoa, e iai ona taiao. Ma tā niu whengai maleata. Malai ola ma ngā fuanga. Whale iu ma utu wangiang. Ai o le taiao siri lava. O le taiao le nei. O le Tala Lelei. E mana tua ai nā whanua. Tale i langi se au o lo malo. Lele ua usu Samoa i le tua i le vi inga mare whawhtai. Le li ie whawhtai wa mātou wola i ate oe. Le tai au sa afua mai i le langi. Ta tō le whatu ma le ele i korokota. Whina ngalo ai le tua o Samoa o Lotu nu'ulea. E mana tua ai fo'i le nei tula. E moni lava i le se senga o aso lo tātou whanonofo. Tama uma lava i New Zealand ma Australia. Moma o ngā lofa ma le whamanianga.
mai le si whafonga o le tai au fau i la autu aso. Ia Manuia le aso tamā. Aore matua o le launga mo i tātou le nei tai au. Aua le whaapa u le tasi le isi. E sili o le tautai e pule alo na loto nai lo le tautai na te a e o le olo. Ua whamana tu mai le nei ala ngā upu ia te tātou e te tau o na pulea le loto. E whautua ai lo tā ola pulea. Aua le whaamasino ai. Ia ufi me uma i le alofa. E whaamatala i le loto. I lona file mu ma le bevesi. E whawhangu ai lo tā uanganga si itia. Ia whaatonu fola wai le pulea o le loto. A o le ia e o le olo. Ai o le so le aso le Tala Lelei. Ia susulu pe lava le maramalama o le li. I le ona si tia ma le sui tau au le tasi i le tasi. Wavala wina i tātou e Paulo. Ina ia muli o tātou loto fua te ifo. Ma aua le faa vai. Ia sao mauli. Ma lo o a popo inga. Samoa, Manuia, lauwalo ngā whaiva. E whaatini tau salai e le nganga pa ia o le tua. Lau faa moe e pei o le so. O le lofa ato toa le nā o le tua e le ave ese ina mai ia te oe maa. Ai a whesiri le anga malo ma le wha parepale. E te tau ai le whenganga whaia o le loto anga malu. Male ono sai. O le lofa lea ma whai ai ono tātou talia isi tangata i le ola. Whaatasi ma le atua. E iai le sarotonga. O lo tā oso ai aso uma o le ne yolanga. Mai i le atua e le whaavaina. Wa whaamangaro ina i tātou. Le tai ao le Tala Lelei. Le nei ua tāwiwi ai i le atua. Ua matala mai ai le whaitato ao le langi. Ua tai lo ai i le atua. Ua iai o le mafutanga. Wa tupu la ola o le fatu wa tatoi Samoa. Le nei le tai ao. Ua iau lima. Whamai o upa toi ina ua atoa tupe i le whala. Vi ia le lofa ma le anga le lei o le atua. Awa ne i tau leanga i nai i tā ua. Awa ne i vai ai o lo tā ua va ai i le tua malona finangalo. Awa o le malo o le tua. E le nao ni me e ai ma me e inu. Ai o le amio tonu ma le file mu. Ma le oli i le anganga pa ia. Ia nati lo wanganga i le whaamangalo. Wawe ona e whaamangalo atu i le tasi. Si i se tasi ma whaatu i ate ia. Aua le whaamasino e whapa uinai o ia i le leanga maritinga. A ia si tia o le Tala Lelei. Whawhanga i upu mai le nganga pa ia. Le Tala Lelei wa tā sapi ai nei. Peitai. O le ona whawhisoai. Tātou te mautino ai le mawhanawhana o le tua. E pei ona tu mai tonu o lo tātou loto. O le pā i malu mai o na ao. Ia fifi le mu. Samoa. Ia fifi le mu lau Tala Lelei. I lau loto i le nei tai au. Le Tala Lelei wa i o tā lima. Wa avea lea mā tā ua ngā ruenga matiu te whai o le whina ngalo le tua. Lea ua tāpi pese ai. Whawhitai i le atua. Whawhitai i le alo. Whawhitai i le anganga pa ia. O lo tātou o langa i le neiola. E manino ai o lo tātou va ai i le tua. Tātou te toa te tuli ai ma tuli vai. Ma tau i tātou laulo whaiva. Le ma eu o le tua. Le pa ia o le tua. Malona mamalu. Roma se fulu male lua. O le whai upo se fulu male valu. A whaia ma whaia ia te outou. Ia outou nofo le lei ma tangata o malava. I le a le tu. I le tasi o le whiaaru whandi. Whawhi mangalo ai. Si i o se tasi.
Au wale whapau I se tasi. O le ha le tala lelei. Mai o le tala lelei o le siitia o le tasi. Tapua'i ma fau tuai. Wa tafa ata o le ao o le pongsa. Wa ve ese mai e le atua. Le vapi api. Sa tau whaafiofi ai o la tasa ua savali. Au le nei whasafua ine le tua le ala tele. Mo oe mau I la ta o nei savalinga. O le tapenanga na o lo taola. Wha manatu mai ai le tatou upo le aso. Aua le whapau le tasi I le tasi. Ia maua I tatou. Le ola o le alofa mareanga le lei. A vese mai o le ola I le whaamsino. A wa o Yesu Keriso I puapu ngā mawhaingta. Ia tu maui a te ta ua o le ola o le talia o le tala lelei. Fia I ai o lo ta ua nganga. Le nei tai au sili mo I tatou. Le tai au o le a tatou o na ai I le areto. Ma feinu ai I le waina. Le tai au o le na o le tala lelei. Le tai au na I korakota na malini ai le toto o le alo le tua. Le tai au sili lea o le whenga inga fau ia Yesu. Le tai au lea o le wha manatunga. A whea ai a whiuanga I sapapa lei o le tala lelei. O le whina ngalo le nā o le atua. Ia tātou whai o le ni mea ma wha manatunga I atea. Upu ia o lo tātou a li I whaola. I tausi ia te tātou I aso malava o le nei o langa. Don't trip one another. Therefore, let us stop passing judgment on one another. Instead, make up your mind not to put any stumbling block or obstacle in the way of your brother or your sister. This passage showed us the understanding of obstacle that Christians can be each fall into temptation of judgment. Perhaps it's the practice of faith, particularly in rating some of the Christians more than others. Paul called us to respect the different others, the ways that it goes to in life. That individual, that believers might follow their conscience, and not to belittle one another according to your faith. Perfect love casts out fear. If some believers are beset insecurities, the follower believers, they need to love more than perfectly. Forget about deciding what is right for each other, but focus on to God and look upon to Him with prayer and petitions. Here's what we all need to be concerned about, that we don't get the way of someone else, making life more difficult for them. It already is, but let's make life easier for them by encouraging. Just be there to help, giving them help, and pray for them. Of course, by the way we treat and the way we talk about, can also become contaminated. But when we speak of the word of the good news, it brings life to others. The Lord rejoices and His heart is happy. God's kingdom is not a matter of what you put in your stomach, of what you eat. It's what God does with your life. As He said is right, He puts together all our lives together. He is the only one that can restore our lives. The lives that was broken into pieces, God Himself knows how to connect those pieces again and give us a whole life that would serve. You might ask God for anything that in your life that you're not been able to forgive. But let me tell you what the Word of God says today. We can ask, and He is so mighty to forgive. Help others with encouraging words. Do not drag them down by judgment, but instead lift them up according to the love and grace God has given to you and to me. You are certainly not going to permit any argument over what is served or not what is served in your own place. I said it before, I will say it again. All food is good, even drinks are good. But what is most count is your relationship with God. And we can all find that together in Jesus Christ Himself.
Don't say that everything in your life is terrible. The Word of God says, that's what I'm best. I can restore you and set you again. When God shows us these things is wrong, let's walk away from it and choose what is right. Trip one another and welcome one another. As for this time, is the special service. It's the Holy Sacraments. O le taimile nei o le whaamanatunga. O le a tātou sauniuni mata pena pena atu iai as we prepare. It's whatever you have in your place. It's an invitation to come to the table that the Lord already prepared for you. Dear friends, the Spirit of God is the life to all around the world. Life that never ends. Here and now, Christ feeds the whole world. Plenty for all, enough for today. Come to the table of justice and joy. No one will be turned away. No neighbor in need will go wanting. Let praise go up to God, our Father, for his mercy and his love, from every creature on God's good earth. And now, O God, we remember Jesus. We remember that he forgave our sins. He breathed on us the peace of God. We remember that he called us friends. He touched us and he touched our life in a fully love. He taught us how to walk and how to love and to receive these special sacraments. We remember that Jesus feasts with the poor and the rich, with strangers and friends. To eat with him was to taste his love and his mercy of forgiveness. For I received from the Lord what I also handed on to you, that the Lord Jesus, on the night when he was betrayed, took bread, when he had given thanks, he broke it and said, "This is my body, that is for you. Do this in remembrance of me." In the same way, he took the cup also after supper, saying, "This cup is the new covenant in my blood. Do this as often as you drink it in remembrance of me. For as often as you eat of this bread and drink of this cup, you proclaim the Lord's death until he comes." Tau sa maanga pa ia lo tātou wali, o le wha o le tanga. Mo whoina mai ia te oe mao, mai tātou umalawa, o e wha tuatua. Le awhio mai o le atua na maliu ti ngā whaalawa au. So i fua manu malo mai le oti ma le tunga mau. Wawhio atu rona mamalu e whautuaina i tātou le au wha tuatua.
Omai tātou talia le tarisuanga. Po whea lava le whaafioanga o le nuu, o la alafanga, malae whaitele, maota, apitanga, mawhale Tapua'i. Po le potu whaasala lau fo'i o le siwafonga o le tai au fo. E pa ia ma mamaru lava le Sauniga. Ona e pa ia le Atua. O lea lava sau tāpenanga malu ainga. Mo le nei Sauniga pa ia Manuia atu le Atua. O au, na o maua mai le li le mea na o tuina atu ia te o tau. O lea lava po na whaala tenai le li o Yesu na ia tango ai i le areto. Wa ia whaftai o na tofi ai lea ua whape atu. O lo tino le nei, mo o tau. Ia o tau whai o le nei mea ma wha amana tunga ia te a. Wa ia whape fo i le ipu, ina wa umaona ai, wa whape atu. O le ipu le nei o le whenga inga fau lea i lo toto. Ia o tau whai o le nei mea ma wha amana tunga ia te au. Ia sa uma tau te whainu ai. A wā o asa uma lava tau te ai ai i le nei areto ma whainu ai i le nei ipu. Tau te whailo atu le maliu o le alii se ia fio mai. Tātou te talo mo le whamanuianga o le paseka. Whaftai le tua lo mātou tama i le areto. Whaftai mo le waina. Mātou te talia ma le whatua tua i lawa fio. Whaftai le nei tae au faulo mātou tama wa e whaia. Le nei o mātou mawai o le nei Sauniga ma lawa fio. I le suafo Yesu Keriso. Amene. Tātou talia le areto ma le waina. Tātou sāwale wali atu i le tua, i le tatalo i ufi ai o le paseka o le neitangi. Ua tatonu i ate i mātou le waina ma le areto. Wōlai i mātou ona o le alofo ma le angalelei mai la ufio. Fesoa ni mai oelo mātou tamā i ate i mātou. Manuia, Tapua'i, i au ngā lei tonu o lo mātou nei o le Tapua'i. Ia vi ia lava oe e whaavavau lava, ono Yesu Keriso. Amene. Ia o tau Manuia. Tatou vivi atu i le atua i le pese ua Sauniga. Io vedo e se fa affiti,
Ia, manatu o lea ua mai ar tatou Sauniga o le nei sa. O le sa o le Tala Lelei, whamanatu ina ai ia Samoa, iso se malu malu. Le tāua o le taunu atu o le Tala Lelei i au lau whanua Samoa. Ia o le asona nafi na whiangai ai le atu Samoa, o New Zealand, ma Ausitalia, i le whamanatuina o le aso sa o ta ua, o le aso sa o le Tala Lelei. Le afto a whamanatuina i te tonu o le atunu nei, ia manisi o na territory. So se territory o Amerika o lo iai o na tangata Samoa, ia manatu o lo launga tasia lava i le whatawaina o le aso sa o le Tala Lelei. Ua manino le lalolangi o le Tala Lelei lava ia o le tala i le maliu ma le toe tū manu malo o le Tapua'i. Le wheau na momoli atu i au lau whanua i o e malau ele. Iai la le wheau o le nei aso e pei o na tō laulawina e le au auna sunga le ni whai wheau. Ia, tā ua le o le Tala Lelei mo i tātou le nei aso o le ale Tala Lelei mo i tātou. Aua tātou te whela matai. Aua tātou te whaalawe la vea e le tasi. E tā ua le vā o le tangata, ma le isi tangata. Whai mai tūla whono se fulu o le tātou ni. Mai le tasi o le whā. Tausi le vā whia ngai, ma le vā Tapua'i o le tangata, ma lo nātua. Whai mai tūla whono e lima e o le se fulu. E tā ua le tausi o le vā o le tangata, ma le isi tangata. Le atua ina a telelo na alofa, se fulu tu la fono, e na o le whā o wha manatu mai lo tātou vā Tapua'i mai ia, a e ono o lo wha manatu mai ia te oe mau, le tā ua o le tausi o lo tātou vā whealoa. O le whina ngalo leo lo tātou mataima o le Tala Lelei le mo i tātou uma, i o tātou i loa o na tausi lo tātou vā whea ngai maunso a tangata. Mori atu whaftai tele, lau sunga ni whai whiau, ia mō le tātou Sauniga o le nei aso, ia ele ngata o le Sauniga o le Tala Lelei, ia au whapea fōi o na tupena ina le tātou whamanatunga. Mō le sila fia pea, ia e a o mai mo mai nisi o lau whaingarunga, ia o le sunga Samuelu, ia ua ta lia o i elo na lai sene e whaia whaamantunga ia pi o lea ua whaau o mai tatu ofisa nei ia o le afuanga lea ua mwhai ai o na ia e mwhai o na ia whaia whaamantunga i tutonu o le kāresia Nasareta ia o te taritonu fōi ua mai a o na ilo na lai sene ia e tapena ai tutonu o le tatu Tapua'i inga nei. E mole atu le ngang whaafitai Samoa, ia i latu oe sa tatu whaitapo inga whaatasi le nei Aoao, ma le nei tuaso, mai ai le amatanga, ia se ia pa ia le tatu iai le lona siui, ia e mole atu le ngang whaafitai Samoa, ia e tu sa o Lotu lava papale ma ono sa ia, ia e mana ia le umi o nofo i whaafiafianga, ia whaapena fo i ona umi a o nofo, ia e i taimi o le Tapua'i inga i lo tatu mataisili. Le nganga whaafitai le soifua mano, e ui ona o lea e pēsia le whaamai ma mawalunga numero o le nei atunu ui le whaamai, ai whaafetai le atua, le lava tau te sila mai, i o whaauau, le tautua ma le au nanga, a le nei e ka le sia, lai titi, ia malana mea whainga luenga o le leitio whaasala lau, i o e tautua ina o e Samoa, i so se tafa o le nei ke lope, mori atu le nganga whaafitai, ia matue Manuia atu, e ngata o le aso sa o le whaamanatunga. Ia manatua fo i Samoa, e lena o le aso sa o le whaamanatunga. O le taimi ai te tau mawha ai, ma e inu ai, o taimi nā tātou te manatua ai, lea lofa lea ma le anga le lei o le tātou matai. O mnia tele, Manuia atu, le aso sa o le Tala Lelei, ia te oe Samoa i so se tafo le neke. Lope mule te fuila ngang whaafitai, no sunga le whai whiau Samuelu, ia e tusa o le tō matawina, whaafitai le tāpena, ia mō le upo le atua tai nai tātou le nei aso,
ia a o whapia fo di Samoa whafonga mai ia manu te leina anga lelei le atua ma ia te leo na manu ia te utou titi mo nei tautua ma nei aunanga so i fua ia Samoa. Tātou whai ui le te talo. Wa mai anei ngā ruenga rau e kāre sia. Tu mau mai oelo mātou ali i a te mātou. Nei se ia o atu i le whāvavau lava. Amene.